Okay, iti daytoy kundaway gayem ken kakabsat. Ibasa tayo manen ti may sa adani manipod iti libro nga Anasaas. Okay. So tinapili tayo adani ket Daniel ni Jomar R. Alvarez. Ana pauluan iti isurat tayo iti nangisit adarat. Isurat tayo iti nangisit adarat. Ti baruanagan ken pakasaritaan. Dagiti baryo iti ili iti amyanan. Alala iluen dagiti dalluyon. Iti duwaya ti ungor dagiti ganggan na et agabara. Dema kinang alimatek. Iti sanktuaryo ti kadanuman agkunkunnot iti nangisit abalitok. Kas kangisit ti konsensya dagiti dadaulo anakayan iti lapet. Isurat tayo iti nangisit adarat. Ti baruanagan ken pakasaritaan. Ti baro apantalan iti sirmata. Ti manglimlimo a panagkurob. Agsanglad tulakit di ti adu alanga ti panaglupos. Adi mailangaan dagiti kiraos. Ken saanton a malayos. Dagiti baryo ken ili alala iluen dagiti dalluyon ken apres ti karayan. Isurat tayo iti nangisit adarat. Ti baruanagan ken pakasaritaan. Ti diaspora dagiti darat. Dagiti ludong ken aramang. Dagiti bilis. Dagiti bilangan. Dagiti rasa. Dagiti tiwan-tiwan. Dagiti kabibi. Benne. Ginukan. Iti agkupkupas alin na ilo. Ti karayan ken baybay iti sabangan. Iti Mandarin wenno Cantonese, isurat tayo ti baruanagan, ken pakasaritaan ti nangisit adarat. Iti dakulap dagiti dadaulo, anak alamano iti kusipet adakulap. Bareng tungpaen ti bukod da adakulap, ti bukod da metlaeng arupa, nga awanan rupa. Wen isurat tayo ti baruanagan, ken pakasaritaan ti nangisit adarat. Tauray awanton iti mapa, mabasa tayo tinaindaklan a diaspora. So, dayta kakabsat ti Daniel ni Jomar R. Alvarez. So, daytoy ni Rockstar. Agyamanat iti kayo panagdengeg. Sa pela kumata, hang kayo maumuma nga dungeg. Iti panangibasak ti Dandanio Ilocano. Peace out!